Desembarcu nou de disterraus. Atrus dus desembarcus intre notesta e custu mengianu, unu in Porto Pinu e unu in Maladroxa. In Porto Pinu funt lòmpius arisera merì Dexaseti extracomunitàrius ant dromiu in s'àrea de su polìgonu militari e a mengianeddu si funt inderetaus conca a Sant'Anna Arresi, innui ddus ant firmaus is carabineris de su logu. Atrus noi clandestinus ant desembarcau custu mengianu in Maladroxa a is seti e binti. Is disterraus, de natzionalidadi algerina, ddus ant giai identificaus e unu postali nci ddus at acumpangiaus in unu de is tzentrus de acollida de Campidanu. Reatu de peculau. Peculau, falsu materiali cumìtiu de ufitziali pùblicu e apropiatzioni no dèpida. Funt custus is imputus a su notaiu Enricu Dolia, sessantadus annus, arrestau arisera mericeddu in Carluforti de is carabineris de sa setzioni politzia giuditziària de sa Procura de Casteddu. A s'òmini dd'ant donau s'arrestu in domitzìliu. Segundu su sprìculu, cumentzau un'annu a oi, anca su notaiu no at pagau is tassas ponendisinci in busciaca unus seticentumilla eurus. In suma, Dolia at incasciau cantu dèpiu po is prestatzionis professionalis suas e a pustis at frassau is faturas iscriendi importus prus bàscius de cantu arriciu. Dibata Eurallumina. Faina noa de is delegaus de sa rapresentàntzia Eurallumina in Casteddu anante s'assessorau a s'ambienti de sa Regioni Sardigna. Unu presìdiu faint sciri is traballadoris po ponni a notu in una data de importu, su de ai propassau is primus trinta dis de s'incumintzu de sa protzedura a càrrigu de su Servìtziu Avaloramentu Ambientali de sa Regioni, e a sa banda ambienti de s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias, inghitzau in bia ufitziali su bintinoi de su mese cabudanni e chi at a acabai, segundu sa normativa, intre sessanta dis a partì de custa data. Sa manifestada dd'ant posta in su surcu tirau de s'inghitzu de su caminu conca a is permissus, cun una mobilitada in permanèntzia detzìdia de s'Assemblea Generali de is Traballadoris Eurallumina e tenit comente a intentu de controllai totu su caminu tentu in contu de is normas e de is legis chi arregulant sa matèria. Dibata AT Ifras. Una motzioni po chi si serrit a lestru sa dibata chi pertocat is traballadoris AT Ifras. In su documentu presentau de su cabu grupu regionali UDC, Giuanni Luisu Rubiu si ligit, S'isperu est chi ddoi siat una pròroga de s'acòrdiu cun sa Regioni po atrus doxi mesis po scabulli su perìgulu chi is traballadoris nci passint cun su licentziamentu colletivu a essi desempreaus, narat su rapresentanti de su tzentru. Pustis tocat a pensai a allestrai su tempus de is bandus internatzionalis. Un'acòrdiu giai agatau finas a intru de sa cunferèntzia de is cabugrupu chi s'est tenta duas cidas a oi po donai arrespustas a is operajus chi ant dispintau una manifestada de protesta asuta 'e su palàtziu de bia Roma. In arrisgu ddoi funt prus de cincuxentus traballadoris ocupaus in is programas de avalorada de sa cultura minera e in is fainas de bonìfica de is situs postus in su parcu. Su progetu de su Geoparcu est belle cumpriu cun sa bìncida de s'acòrdiu postu po su trintunu de su mese Idas. De innoi su pensamentu de s'UDC. Bastat cun abetus e reinbius, serrat Rubiu. Sa Giunta pighit postura asuba 'e su progetu e is traballadoris AT Ifras. Su Sulcis Igresienti e su Campidan'e Mesu no si podint permiti atras crisis cun perdidas de centena de postus de traballu. Iat a essi un'istrossia si pensit, a s'imbessi, a is bonificas ambientalis de is situs minerarius dismitius e a s'avalorada de su patrimoniu ambientali, immoi in stadu de abbandonu. Tenendi in contu chi su bandu internatzionali pensau no at a podi essi prontu in tempus lestrus cun is publicatzionis chi s'iant a pruxai in ses mesis, serrat Rubiu, e si furriat de apretu a crastinai de a su mancu doxi mesis su programa po su Geoparcu cun s'allonghiu de s'apaltu po AT Ifras. Assentu a s'ammosta Presèpius in sa mina. Su Comunu de Carbònia e su Museu de su Craboni cumbidant a partetzipai a s'ammosta In mina in mes'e is presèpius, lòmpia a sa de ses editzionis. Podint partetzipai is iscolas, is crèsias, is assòtzius e is tzitadinus privaus. Is assentus depint lompi intre su cuindixi de onniasantu duamilla e sexi. Sa partetzipada Tocat a dda cunfrimai telefonendi sempri intre sa matessi data a su nùmeru de telèfonu zeru seti otu unu sessantadus setixentubintiseti o scriendi una litra eletrònica a amministratzioni sintzigorru museu de su craboni puntu it.